This is 中山。ワン、クッションワン。ハイスクール、高校生の時に、コルグの MS20、MS20 を買いました。ちょうどテクノポップ、日本で YMO とかがブレイクしてて、かっこいいなと思って、買ったのが初めてです。福山さん。はい、深沢です。クッションワン。クッションワン。ヴァンヘイレン。ヴァンヘイレンのジャンプが弾きたくてシンセサイザーを買いました。オブハン。デッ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 。だけど高かったのでコルグのポリ800っていうのを買って4ボイスで弾けませんでした。OK。 クッション版、長い。はい、僕は小学生の時にYMO を聴いて、多重録音をやりましたね。それがスタートです。以上。 OK。 Question 2 Question 2 What's your favorite music style? Style artist 中山さん、 Question 2、okay. タンジェリンドリームを高校生の時に聴いて、クラフトワークもそうだけど、そういうのをずっと聴いて育ったんですけど、ただ自分でやるときはそういうものじゃなくて、もっとフリーで自由なものをやろうと思ってます。同じことを、例えばアイドルのことを真似てみたいとか思う、そういう何でしょうか、普通のねロックファンみたいなのいるじゃないですか。でもそういうのと僕がモジュラーやるのはちょっと違うか発想で、だからフェバレットアーティストはちょっと今いない、むしろ自分かな、自分がもう最高かっこいいみたいなそういう感じ。はい、クエスチョン中、深さは、フェバレットミュージックスタイルはヘビーメタルで、アーティストはレイジーアゲンスザマシン。クエスチョン中、好きなアーティスト、好きなジャンルか、クラシックミュージック、ヒーロー、なんだろう、ズービンメーター、インド人かメタいいですよね、うん、いい、すごくいい、うん、あとロシア人のムラビスキーとか、うん、いや、クッション3 What is your first synth? もうコルグ MS20 Just 中山、中山、クッション3、中山、うん、MS20 クッション3、深沢、コルグポリ800。クエスチョン3、長井は、カシオ CZ101 と DX27 かな。いえ、What is your first モジュラーシンセ、初めてのモジュラーシンセ、モジュラーシステムは何ですか。中山ドイファーの A100。 クエスチョン4、深沢、 It's same、ドイファー A100 システム。僕はドイファのダークエナジーか。うん。いや、ザトウ。ブックラ。クエスチョン5、中山。クエスチョン5、中山アンサー。I want ブックラシステム。クエスチョン5、深沢。エキスパートスリーパーズシステム。うん、長いは特にない。ナッシン。クエスチョン6。What is your expectation on the future modular synth design? 中山アンサー、百花繚乱。それ、よい、やつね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 。そうね、more big、more bigger、もっと big mark、make。 Question 6、深さアンサー。I don't know。 more useful、 more lighter, more connective. Question 6. So, I don't know. Case is too expensive. So, I hope more cheaper. Question 7. How are the electronic music and sound in Japan? 日本における電子音楽、実験音楽のシーンはどないでるか。
Oh, Nakayama answer. Question 7. Always underground. Yeah. This 40 years. Every day. So underground. No one can make business. Question 7. Fukasawa. Same answer. Question 8. What does electronic music sound mean to you?あなたにとって電子音楽、電子サウンドっていうのは一体何ですか？クエスチョン8、中山アンサー。その冒険、常に冒険することでしょ。トライして、新しいこう音楽の快楽、音楽的快楽を発見するためのデバイス。だと思います。クエスチョン8、深さんはテクノロジーがしっかりアートになるのですごく面白いジャンルだと思ってますし、これからもどんどん変わっていくと思うので、今後の未来にこう希望を持ってます。楽しみにしてます。クエスチョン8、長い精神と空間の解放だな。パフォーマンス is borderless. Borderless. So everybody enjoy, maybe. Yeah, we want more people to listen our music.